Hamo kadongan toturan di dalam perjalanan hidup ini ada diberikan Allah adong tolu partikia di leho debatatu hita. Dia mai imang partikian masa lalu, waktu masa lalu. Napaduahon partikian sinuaing, napatuluhon partikian yang akan datang nanengro. Alani ido, ala tolu partikian di leo debatatu hitam, tidak ada hidup yang menetap. Bamalonatwari masa lalu mai. Sadarion lagi hudul hamu masa nuaing mai. Ano mula minggu mula mahamu tujabo masa yang akan datang mai. Itu adalah gambaran ngolu ni jolma. Laos taberek ma di tonga-tonga ni turpukope takas doi. Laos ido neng idaota. Laos partikian hobar tu hata ni debatape. Adong tolu. Molo digoari perjanjian lama pada Nairobi adalah masa lalu. Adong masa yang sudah kita lalui. Saunari masuk kita tu pada nai baru. Ima masa sinuaing. Alai adong neng si jalahatta. Ada yang mau kita cari. Yaitu masa yang akan datang. Eskatologi. Kedatangan Kristus yang kedua kalinya. Manginang. Mari kita jadikan masa lalu. Menjadi pengalaman dan pembelajaran. Untuk saat ini. Mari kita jadikan masa ini. Adalah semangat dari baru meraih. Masa depan. Alani dang sai ngulu si saunarion holan opikiranta. Alai karena dia Allah menawarkan masa yang akan datang atau ngulu ni akahita na porsian waing harus hidup di dalam pengharapan taringo tu masa yang akan datang. Amanginang masuk kita tu masa lalu, masuk kita tu pada Nairobi. Masuk kita tu perjanjian lama. Perjanjian lama Allah mengatakan bahwa di dalam perjanjian lama itu ada berkat dan hukum. Anggota pelajar sini saya sudah ajarkan itu. Berkat dan hukum itu dalam perjanjian lama. Ketika manusia itu berdosa, Allah bertindak membumi hanguskan, menghancurkan bahkan mematikan. Tetapi dalam perjanjian lama, ketika orang yang percaya itu bertahan di dalam Tuhan, dia akan diselamatkan. Amanginang di paingot kita satokin taringot tu Nabi Nuh. Nabi Nuh, semua bangsa Nabi Nuh dihancur leburkan oleh karena kejahatan mereka. Tetapi Nabi Nuh adalah nabi yang setia kepada Allah. Allah memberikan jalan keluar kepada dia. Sehingga melalui bahtera yang dibangun dia, Allah menyelamatkan dia. Itu perjanjian lama. Berlalu sudah. Tersiksa hona kosa-kosa jolmai. Mate-matene jolmai oleh karena dosana. Alani tinggal ma perjanjian lama, masuk matu perjanjian baru. Di dalam perjanjian baru itulah masa sekarang. Atau dohonot tama masa sekarang ini, zaman now ini adalah masa-masa pengampunan. Alani do amanginang sinoengon mau lebih gudang dosa munah tang turipa mati di patah kita. Zaman ini adalah masa pengampunan. Ketika kita merenungkan sebentar, mula dope hita tu pada Nairobi, orang yang berdosa akan dihancurkan dan dimatikan. Suku-suku neng tamado dope hita mangulu di bagasa sadarion, saya pikir tidak. Engaguk dosa. Tetapi karena kita hidup di dalam perjanjian baru, masa pengampunan manuaing di bagasan obason, neng dohonon amang inang, masa ini akan berakhir pada waktunya sesuai dengan rencana Allah. Atau tugas dan tanggung jawab kita. Gunakan masa pengampunan ini dalam mengampuni. Dalam pengampunan ini Allah adongdo masa yang akan datang.
Masa yang akan datang yang kita sebut dengan eskatologi, haroro ni Kristus na paduahalion, tidak ada lagi pengampunan. Alay Roma ibana Jesus na paduahalihon, laho manguhumi na mangulu doho na mate. Amanginang tikinaneng ro dohonot tama, tidak ada lagi pengampunan. Dang adong be minta maaf, dang adong be di jalo de bata maaf ta. Alay datang dia untuk menghakimi atau menempatkan kita sesuai dengan pabahenata di tonga-tonga di nguluta. Amang inang ahado na yung dohonon ni turpukon atong tugas na mace argan way pergunakan waktu masa kini. Unang lebah kita di bagas sa tikyon. Jangan kita sepele dengan masa ini, tetapi mari kita pakai masa sekarang ini adalah masa pengampunan. Amang inang bolo anong dope akadongamong nasolo di bagas roham ampuni may alaniaha. Di tonga-tonga ni turpukon dikatakan setelah Kristus datang kedua kalinya tidak ada lagi pengampunan, tetapi dia akan memisahkan na porsia dohot na soporsia. Tidak ada lagi jatah untuk kita untuk pengampunan atau dohonot tama masa sekarang yang sedang kita duduki. Masa sekarang yang sekarang berdiam kita adalah masa-masa pengampunan. Amang inang di tonga-tonga di turpukon di dogma pakai mati kim. Gunakan waktu masa sekarang untuk kesempatan bagi Tuhan. Mari amang inang kita bersyukur karena Tuhan masih memberi napas kehidupan kepada kita. Boha akadongan nang jumulumot tinggi. Dang buibe mengampuni. Dang boybe memaafkan. Alay kesempatan yang terindah di kita na mangulun waing dilehod di bata hosa nguluan. Allah masih memberikan kehidupan kepada kita. Maka jangan sia-siakan kehidupan yang sebentar lagi. Aidang taboto amang inang hamamatit tadi ari marsukut. Dang taboto kapan kita dialap di bata. Dang taboto kita akan mengakhiri napas kehidupan ini. Alay tugas dan tanggung jawab selagi Allah masih memberikan napas kehidupan, gunakan napas kehidupan ini untuk memanfaatkan partikian dan leon di debata adalah memaafkan. Amanginang di tonga-tonga di turpukon Tesalonik. Jemaat Tesalonik juga demikian masih menantikan haroroni Kristus napa dua halihon. Mereka menganggap bahwa haroroni Kristus napa dua halihon adalah sukacita bagi orang yang percaya, sehingga mereka sedang menantikan, sedang paimahon haroroni Kristus napa dua halihon. Allah memang dijami tahun Apostol Paulus do pada saat ini haroroni Kristus napa dua halihon adalah sukacita bagi orang yang percaya, tetapi paru kilo di akana soporsia alaniaha na porsia dapotama di pasu-pasu inganan hanguluan sa liling-liling na alay anggo na soporsia hona uhum maibana di haroro ni Kristus na padua halihon. Alani huria Tesalonik sedang menggebu-gebu paimai-mahon haroro ni Kristus na padua halihon. Alay di tonga-tonga diturpuko dipadar oleh Apostol Paulus do bahwasanya kedatangan Kristus itu tidak ada satu orang pun yang tahu. Dangadong na ubotosa. Alani ngulu nasida, hidup nasida. Jangan hanya berkonsentrasi dengan paimahon Kristus na padua halihon. Adong kesalahan di halak Tesalonik pada saat itu. Sehingga Apostol Paulus menjamita khotur pukon. Paimahon haroro ni Kristus na padua halihon nasidam. Tetapi mereka menilai bahwa persiapan mereka hanya dinilai dengan materi. Hanya dinilai dengan persoalan apa yang ada dalam diri mereka. Aladong kabaran nasongonon. Molongaro Kristus na padua halihon. Bahwasanya semua apa yang ada dalam hidup kita ini tidak berarti. Kenapa? Karena semua yang dunia ini, bumi ini akan dihancur leburkan dan akan ditumbuhkan lagi dunia yang baru. Alani ido salah pemahaman halak Tesalonik pada hati hai sehingga mereka sedang menanti haroro ni Kristus na padua halihon, tetapi apa yang mereka persiapkan justru mereka mempersiapkan harta mereka. Gabi ijuali harta nasida mau to nasida ijuali pahabisi aka harta nasida. Itu yang pertama. Yang kedua gabi dipoya-poyahon atau apa songon istilah tadi halak bata manginang mulai lagi hitam mangalang sesuatu. Turhato deh teman doa itu mah
Bicara manguli watalang imabah. Ay dong mati barang binotan no ni tronita doy. Halat Tesaloni pesongoni ma ito imabah. Nikmati hidup ini ay memang dang taboto digan. Ro Kristus na padua. Jadi anong istilah na sida. Tahu emak bersenang-senang mahita sa darion. Ati buhabo dari ro Kristus inna. Alani hidup kebebasan di tengah-tengah ngulu nasida. Tapi Apostel Paulus mengatakan bukan demikian. Bukan hidup berpoya-poya lahong paimahon Kristus na padua halihon. Amang inang imaho bereng sasaran na jala salah pangatusyo mahala Tesaloni laus Apostel Paulus oma disarankan ibana bahwa saya menantikan Kristus yang padua kalihon bukan berarti laho maswadehon akan adong nibana, bukan hanya menghabiskan na ibana. Alanya kamang inang sarupa dora dohoti taing ay to ema molo adong dora jaji ni debata tu kita nga boha boy ma ro Kristus na padua halihon moladong rasukusukud dihitai godang dohita dang majalo dope alani aha rora akan aposo aunang majudah ay dang manguli dope au inna romara akan nama tu atau imada unang majoro Kristus na padua halihon yang gotong nama hancur sudi bajolo marpahopu mau sian anak do sia boru ni tamu sedo pe akan ang marpahopu sian anak do boru jolo marnini marnono majoda inna alani apa yang membuat sehingga hidup kita hanya memikirkan kehidupan duniawi sehingga kita menghalangi di bagasarawan taharoro ni Kristus na padua halihon. Amang inang neng dohono ni Apostel Paulus kedatangan Kristus yang kedua kali jangan kita menilai dari sisi fisik. Sitong do amang inang di do. Memang haroro ni Kristus na padua halihon semua isi dunia ini akan dihancur leburkan dan dia akan menumbuhkan dunia yang baru. Alai dunia yang baru itu jangan kita nilai dunia yang zaman sekarang. Alani amang inang borak do memang pai mahonon apalagi ma molotado do surgo sambuloni todiku. Amang inang ngajok bita bigi surgo sambuloni todiku. Ngajok beta bikin wain barita taringok tu surgo. Jala memang di surgoi sonang sohari buribu dohita. Anggo sian hatani debata. Ale persoalan mau kita katakan dalam diri kita. Kalau kita hanya memikirkan dari sisi fisik. Ketika kita mendengarkan surgo. Godang no hitara nama da elak karubino te. Epat ditai pesoya siani. Nenta. Alani ino. Molo makata hita taringok tu Jerusalem sekarang. Amang, muado, taringok tu Jerusalem. Tabu do, mungkin barani do hitaman una tabuan. Nang pigudang habis dana ale puas do. Boy huberek kami hatutubu ni Yesus, hamamate ni Yesus. Alaniaha, sudah banyak orang berbagi pengalaman. Amang inang, tabu do surgui, mulai suku kamu tu parjamita, tabu hian surgui dangadong be, makana dangadong bisiayod disi surgoi dangadong bisiayod disi atong ngaradi hamu tu surgoi anggo pergumulan bodah buado na ingate hidup persoalan na ale anggo jamita do atan debata surgoi na sonang do surgoi sambulon ito diku do nau pake dope surgoi dangadong besiayod disi bahasa Indonesianya surgoi tidak ada lagi penderitaan surgoi dangadong be beban pikiran surgoi dangadong be akan nakacit surgoi dangadong be akasahit surgoi dangadong be akautang surgoi dangadong be parbada-badaan surgoi dangadong be gosip surgoi dangadong be nama kata-tadongan surgoi adalah sukacita dohot hadameon. Surgoi dangadong be siayon. Persoalannya mempersiapkan diri dangadong dope neng berbagi rasa. Hat sugari ngayaw tu surgoi ungana tabuan si. Masa mulak ko enay paula doaw.
Ada alasan masih. Ada gambaran dalam hidup kita. AHP di dok. Memang dang taboto itu akan datang. Alani hidup kita zaman sekarang ini. Jangan jalan di tempat. Una kita mia nola maringan di Portibion. Una kola mia kita di bagasan ngoluta sinuengon. Apostel Paulus mando. Jalani hidup sekarang ini. Tetapi dalam hidup sekarang ini. Persiapkan untuk masa yang akan datang. Amanginang, totura bukan diminta dan dipangido siya kita mempersiapkan secara materi dohot secara fisik. Alay ahado nang si paradiot tadi si atong oman waing tugas dohot tanggung jawab ta. Bohado si kata paimahon Kristus yang kedua kali. Holano do jaminan amanginang, anggoy ikorodoy. Jangan kita tanya lagi unang busi sao kita. Una kita bersiap-siap sadarion marsogo dan bersiap-siap. Atau emak mangaradi mahita sadarion atik bohabo dari ro. Ujung na kecewa hita ala dang robo dari. Marsogot atau emak dang narobe. Una kira pa ima hodongan. Saya tapai ma oleh karena bosan atau emak. Ngata para di si pangano di jabu. Lala dang marnaro. Daripada basi talak komon. Una kesongoni pahimaon Kristus na paduhalion. Karena di dalam turpukon, dalam firman Tuhan dikatakan satu orang pun tidak ada yang tahu. ICP na kadong upotosa atau bukan mabilangi hari-hari kita. Una kolam mate-matene kita mamilangi hari-hari kita. Alay mari kita pakai hidup kita pada zaman sekarang ini. Mari kita jadikan hidup yang selalu menantikan Kristus yang kedua kalinya. Atong ahado nang si paradiotam na parjulo amang inang yaki johita posjorohanta bahwa kita ini sudah hitaon adalah pewaris kerajaan Allah. Hita manean harta warisan nang lehonon di debata. Ikoni Diyos ada jaminan di hita. Ala ni idon waing ala pewaris kerajaan Allah do hita. Antong iko dohonot tado molonunga roh Kristus na padualion. Dapo tamaaw di arta na sumuronge. Atong menantikan Kristus na padualion adalah sukacita yang luar biasa. Kita adalah pewaris kerajaan Allah. Kita adalah napunasa harajau ni debata. Jala parsidoho doa anggota harajau ni debata. Atau manang sading hari peibadah. Mari kita menantikan kita mau mendapat harta yang lebih mahal. Harta yang paling mahal adalah kerajaan Allah. Napaduahon. Bohado sikap tapay mahon haroro ni Kristus napaduhalion. Unang adong belomos dihita. Memang dibibili dumadong. Satu kinari ronama. Alay ng taboto, ukuran ni satu kinaryon. Tidak ada ukuran 1 menit, 2 menit, 1 hari. Alay ikonadong jupos ni roha dihita, bahwasanya dia pasti datang. Ala ni ido nuaing, dia pasti datang. Adong sada jaminan na ikorodo hibana, atong taparade ma roha dohot pikiran ta. Berjaga-jaga, waspada, atik bohado. Sa di hari pe ibanaro, tetapi ada kewaspadaan. At juga do amang inang ipabuang to amang padita siburian. Unang pula pabuah-buah na. Budari na mauro jam 12 na. Pos marohamun atong do husipot to hamuy. Alay na kadong, isipin na kadong naupotosa. Atau bohado sikap na karena tidak ada orang yang tahu. Atau sudah kita harus waspada, berjaga-jaga. Jala mangulu mahita di bagasan berjaga-jaga. Asa totong, mian dapotan. Sotung gabi luanga kita. Idong nanidok ni Apostel Paulus dison. Ngulu na berjaga-jaga hidup di dalam tuntunan debata. Hidup di dalam tuntunan Tuhan. Namangihu mamuse. Berjaga-jaga. Orang yang berjaga-jaga adalah mampu memelihara hubungan dengan Tuhan. Muhammad majonoki nasun badia nasun gogo. Jangankan majonoki akadongan yang kita harapkan. Amang inang, melo mardonga peita dohot dongan,
Molo apala lomoro hatta mardongan tudonganon jaga do perasan non. So itong haji rohana. So itong gabirang ipakuling yawan non. Molo ngakompa iba dongan tu dia pelubao doon. Molo adong pesta nyo la di Nederlani dapat tonon don. Molo nga apala lokot di bagasar roha. Molo nga lokot iba dongan, conong iba dongan, akrab iba dongan, apapun perasaannya ini harus bisa kita mengerti. Laos ido na yung dohonon ni debata. Molo tajali do hubungan yang akrab doho debata. Atong ikon mga tusi di lomo ni roha, dohot sugo ni roha ni debata. Atong menantikan Kristus yang kedua kalinya, pelihara hubungan dengan Allah. Suatu sempat haji rohana. Unang sempat tersinggung debata di tonga-tonga ni ngoluta. Namangihu ma asa songon na berjaga-jaga, asa tetapi tak berjaga-jaga di tonga-tonga di ngoluta, asa di dokdo na makaholongi debata dang marlapata ni molodongan na sa diri pedang dihaholongi. Atong mengejar kerajaan Allah bukanlah persaingan dalam hidup kita. Jadi una kira na mengalubah sesuatu kita, una kira na martadik kita, ikonaw monang dungi angwalokon hugojap pemaun. Ikon audo nani halomohon ni debata, dungi dongakon huparoa-roa mo tu debata. Tuhan, ibu tohodo nesa piki nang pemarminggu ikan, unang porseho tu si. So tung taparoa-roa dong atta tu debata do na. Anggota paroa-roa dong atta tu jol mga biasa alang-alang namay. Seolo kita makatahon akan nasopas taringo tu dong atta sudah soal biasa. Ale anggo tugas tanuaing manomunomu Kristus na padualio. So tung taparoa-roa dong atta maradopon debata. Tuhan pasti tahu. Alani iko saling membangun, jala saling paingot todo kita. Alani jangan manadiko dongan neng marsaur rab doho debata. Jangan meninggalkan saudara-saudara kita neng marsaur doho debata. Alai iko boy doh kita saling membangun rab doho dongata berhubungan doho debata. Manginang bamula dong atong dongata na sumanad de debata dope tapatada homa. Kalau ada kita, boladong dong ata nuay na maralo ulaon na tulomoni roha di debata atau tapaingo maatong asa boy iba na jonok tu debata. Molo adong dong ata nang madaw siya debata. Mari kita tugu kembali, kita tarik kembali asa jonok iba na tu debata. Topik ni mingguta saling membangun hidup mangulu na marsipauli-ulian. Saling membangun marsipauli-ulian. Manomo-nomo haroro ni Kristus na paduhalion. Molohata ni halak luar na madok songonon. Unang paegoisuhita na manguluon. Unang saita ingin, jangan kita inginkan teman-teman kita mati. Ay do persoalan na najujud. Alan sugo ni roha mamerdongan. Sa unang manyang manguluon. Naharuk dong, turboy ta pamate, ale unang iboto iba na pamatehon. Ala niro sa juk mandong, boto hodo, le, ay songono da bisa, alay unang pabuaw ng pabuaw, dahin na. Ano ko pamate doon, alay unang iboto aw na pamatehon, ito na yang kita rindukan dalam hidup ini. Ala ni ito nuay, dito nga tonga ni ngulutan, jojo tita marsigasipan. Jojo tidak saling menjatuhkan seseorang. Apalagi di tonga-tonga nih yang kita inginkan. Saka-baka di tonga-tonga ni Huria penganong sungoning. Saya wala namar si pararuan. Muama sa roa ibana. Marado podongan. Api nang taboto. Nang peso ta pararuan ibana. Ngateta roa. Alani unang lujang hita pararuan hodongan. Ay di mata ni doong api ngatong roa. Alani pikir saling membangun adalah harta yang termahal. Itu yang pertama. Yang kedua amang inang unang lomoro hatang terpojok dongatang. Ale orang yang terpojok mari kita bangkitkan kembali. Mabiyaraw ala ido natatahi di tonga-tonga ning ulut tau jujud. Ngataboto terpojok ibana. Ngataboto madebu ibana. Dungi mamuse tatujak komuse.
Hape sa sito naung madabui, mari kita tugu kembali, bangkit kembali. Atong topik ni minggu ta, saling membangun paimahon Kristus na paduali. Ikoningo do hitamanginang, ay molo holak kita pimangulu portibion, tabayak ko holak kita na mangulu. Sato kita bayakon. Sa tabi ang manginang, alangon ni rongi pe hurang. Alanido kan? Molo mardala kita di dalan, mabamobil kita di dalan, molo gak macet, aga yamang marsak na kita. Hal itu tabayak ko mang, saka tu dia kita, holak kita lewat sa mobil. Tong do bingo kita. Asing, hensong lewat mobil ate. Nasala lang dalan nun, nita do. Alay jojo do, molo gudang pimo, ikudang mobil don. Nita. Alani jojo do, dangadong hasonangat tadi tong-atong aning ulutan. Alani prinsipe dalam hidup kita, asa saling membangun kita. Taingo ma, naso mampu kita mangulu sa halak tadi portibion. Naso mampu kita mangulu sa halak ta di tong-atong ani huriaon. Alani molo saling mematikan kita, langsung kita bayangkan ma, bohado molo holak kita ruas ni huria HKBP petojoon. Bohado molola kita mangulu di portibion atau dunia ini portibion. Mari kita pakai kesempatan saling membangun los imadalata paimahon haroroni Kristus napaduali. Saya adalah pewaris kerajaan Allah. Kamu adalah pewaris kerajaan Allah. Atau bohado kita saling menjaga. Aidang gabe songon sada partapahan di harajau ni debata. Mungkin mau dang dohot ne sapikon, gabi diau gabi boy dua kaplingan. Dah ngadongi. Alai sama-sama pewaris kerajaan Allah dohonot tama. Mari kita aka pewaris kerajaan Allah saling membangun. Marsi tugu-tugu mahita masuk tu harajau ni debata ketika dong ata tertutup sotung terlaba ibana paleleku tatugu ma. Ketika dongan tamadebu, tatu guma asasa hatita tuhara jaun ni debata. Antong waktu sekarang partikianon adalah bukan akhir dari segalanya. Naparpudi sehali amanginang. Karena dunia dan nguluta sekarang ini bukan akhir dari segalanya. Molotung pesuksesita na manguluan sotung tubuh gijang niroha. Alaniaha adong do petiki marsugot. Molope tubuh aka si ni roha penderitaan di tong-atongan yang ngulut tahun. So tunggabi tubuh padilian. Waktu sekarang ini, waktu masa kini harus berjalan menuju masa yang akan datang. Amanginang dangadong dopi naung saha jolma tu masa yang akan datang. Dakuboto amanginang namadu kudwa. Ngadok kita naung badai naung makilala hari marsugot. Ngadong nasahat tu hari Senin. Ngadong dopi rapat dopi hari Minggu sonarion. Las lau hita tu pasar Senin. Hari Ahad sonari nita tak de dokoni hari Minggu. Dah laki pedang sahat dopi itu hari Senin. Lau kita la songo dia jago di jolmana ngasahat tu hari Senin nita daung. Alani waktu ini adalah waktu bersama. Rapat do kita hacit barang tabu pakilala tahun. Yakin mamu rapat sahat do hita tu hari Senin. Ale mas tugu-tugu mahita madai menikmati hari sekarang ini. Karena yang kita jalahi, yang kita kejar adalah masa yang akan datang. Nantikan Kristus dalam hidup saling membangun kalinya. Amin.